Da kucke mer lo, wéi d'Monstere verbrennen. Kann jo vläicht och souguer nach mat nohëllefen. Okay. Ist nach verbrannt. Okay. Keng Monster méi do. Schued. Schued, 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 schued. Oh, en Enderman. Okay, wo ass den hin? Wo ass den hin? Wo ass e verschwonnen, den Enderman? Andy? Wo bass de? Nee, hei net. Wo ass den Enderman? Jupp. Net dohinner, net dohinner. Da, ech wëll do, ech wëll do rüber. Weess de wat? Hei, ähm, mir hunn e Kierchtuerm. Komm, gi mer, gi mer direkt, wou den Enderman drun ass. Dee mer, dee mer hei rop ginn. Ech froe mech, wat esou geféierlech un dem Enderman ass. Et hätt een jo gär fir Enderperlen, etc pp. An jo, da kuckt een net un. Ah, okay, en ass, en ass um Feld dohannen. En ass um Feld, en ass um Feld. Tititititititi. Oh. Das ist glatt. Oh, huet souguer was Cooles gedroppt. Yes! Yes! Schon Enderman gekillt. Ech hunn een Enderman gekillt. Fucking hell! Ech hunn een Enderman gekillt. Woohoo! Okay, ass, äh, ja, das, das, das. Bis Slimies, mir hunn Enderman gekillt. Mir, what the fuck, ey, mir si gutt. Na, just dat eenzegt, Jongen, do, sorry, déi Saach mam, mam Dingen do, dat deet mer leed. Ja. Mä mir hunn Enderman gekillt. Äh, Moment, kucke mer mol, ähm, Erfolger, wat? Kuch misst ech maachen. Dat Workbench hunn ech dach schonn. Ufänger. Hä? Holze Saache maachen. Soll mer dat, soll mer dat mol als probéieren, dat, den, den klengen Holzbullshit, vue que dass mer souwisou lo hei e puer Saache maachen. Mä d'Workbench hunn ech dach scho gebaut. Moment. Fannt, Moment, äh, net do. Erfolge, fannt de Feeler. D'Workbench hunn ech jo schonn, gell? Holz hunn ech, Diamanten hunn ech. Wat sinn d'Saachen, wou ech do schonn hunn? Whatever, komm. Ech weess et net. Mee ja. Wéi gesot, mir gi lo mol e bëssen äh, eppes Klenges hierstellen. Äh, mir kucke mol ënnen an eisem däischteren, däischtere Raum, wou mer eis Soul Sand hunn, ob do iwwerhaapt eppes ass. Ob dat eventuell. Ähm. Okay. Okay. Op jidde Fall hei sinn nämlech lo genuch Waarzele gewuess. Wat och gutt ass. An pass mal op. Gutt, gutt, gutt. Yes, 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 yes. Gutt, also. Der Watzel, meng ech, kënne mer elo hei genuch ubauen. Well de Virdeel ass, alles wat elo iergendwéi net grad an d'Inventar eragaangen ass, geet schlussendlech dran, well mer jo erëm hei ubauen an da kucke mer mol, wéivill mer do krut hunn insgesamt, gell? Jo, méi wéi e Stack. Dat ass gutt, dat. Dat ass bei wäitem gutt, dat, dat, dat luewen ech mer. Okay, an déi aner géif ech da soen, hu mer hei nach eng Këscht, schmäisse mer einfach hei ran. Ja, okay, déi hu mer och schonn do nach dran an do nach dran, dat geet. Dann huele mer eis den, ähm, den Table hei, hei hu mer een Table fir ze schaffen, ähm, deen hu mer do. An do géif ech soen, maache mer dann eis, mm, Pabeier draus. Mhm. Gut, dann können wir da noch einen machen. Up. Gut. Mhm. So. So, so, so. Und dann ähm, Bicher. Und dann gucken wir das vielleicht rum. Emeraude kréien. Well wéi gesot, dass dass net um Pabeier wou et hänkt. Pabeier ass tatsächlech ee vun eisen Haapt Tradings, what the fuck, dee gesäit vun hei aus do, what the hell, dee gëtt gäil deen Tuerm, dee gëtt mega fucking gäil. Tschëllegt, tschëllegt Monsieur, tschëllegt Monsieur, tschëllegt Monsieur, nee Monsieur, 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 hutt Dir dee mat Pabeier gesinn? Hannert mer, ah do ass e jo, den Här. Ech kucken just wat déi aner zwee hei nach hunn. Mhm, mhm. Deen huet Fleesch. Hallo? Uh, deen huet Zombiefleesch, wëll deen. Fir Zombiefleesch kréien ech Emeroden. Hoi, Monsieur? Wat maacht Dir am Waasser? Hm, ech fannen net an der Rei, dass Dir am Waasser einfach do ronderëm plätschert. Dat fannen ech net an der Rei. Gutt, ähm, wo mer den aneren? Den hat mir scho, ah, den ass do. Moie Monsieur, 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 bleift Dir wann ech stoen? Ähm, Emiro, Emerode fir Bicherregal. Hm. Gutt. Wieso, wat soss brauch Dat si meng. Dat si meng. Fir, fir sot wat, wat, äh, wat bréicht ech? Oh, cool. Ähm, Emeroden, wann net fir Bicherregaler. Hm? Gutt, sou, sou, sou. Okay, gehen wir dann nach puer Emeraude sichen. Emeroden, Pabeier an äh, Holz. Da können wir och direkt Regaler draus maachen, kënne mer déi eventuell direkt uewe raschmäissen. Ähm. Hm, hm, hm. Geil. Do kann mir kënne Sticky Pistons man wat. Ech klaken dat doten alles mol wat vun de Monsteren war a krut hunn mol hei ran. Ähm, och de Sticky. Dote ginn ech duerchlafe loossen. Ähm, wat, ech wollt elo iergend, ah, ähm, Emeroden hu mer hei. Uh, geil, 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 geil. Emeroden, Emeroden! An Holz. Äh, net Holz, äh, Pabeier, Pabeier, Pabeier. Mir gi Pabeier sichen, deen hu mer hei. Bicher, Bicherregal, etc. Pp. Da brauche mer e puer méi. Äh, oh, hei hu mer souguer nach Lieder iwwreg. Huhu. Äh, huet, mir huelen net alles vu Lieder, mir halen nach e bësse Lieder. Äh, dann hu mer hei nach Bicher, Regal. Op jidde Fall hu mer schonn do ähm, Pabeier. Ech weess net, ob mer dat doten alles verwurste kënnen. Wann net, gëtt erëm zeréckgeluet. Dann gëtt erëm e bëssen eppes ageschmel-, äh, wat, agesmelt, ech wollt soen asmelten, ähm, duerchkucke gelooss. Dofir huele mer dann. Komm hepp. D'Fleesch, wat mer krut hunn, dat kënne mer. Okay, ass keen. Okay. Déi lafen am, déi lafen elo am Eidelen. Ass och net schlëmm. Ähm. Komm, shit happens. Ginn ech mer do eng Kéier offline der e puer Eemere sichen. Wat heescht puer Eemeren? Ech, ech fëllen dat, fëllen dat ganz erëm op, de ganze System, de ganze Kabelage. An, ja. Kucken, ob mer de gudden Här nach fannen. Misst hei am Eck sinn. An jo, da géif ech soen, Moie Monsieur. Dir wollt mer jo eppes ginn. Gutt. Sidd Der och deen, wou Emeraude géint Bicher tauscht? Sidd Der dat net och dann nach, Monsieur? Oh, moien, dat ass awer ganz gentil vun Ärer Säit. Gutt, up, up, up. Wéi gesot, soulaang et funktioniert dat doten, kënne mer Bicher kréien an jo, da geet et. Kompass, Kompass fir Emerod. Hm. Ja, okay, whatever. Ähm, der Damen an der Herren, ech géif soen, ech, äh, ech géif Iech da lo hei loossen. Ech menge wéi ech dann déi Bicher do hierstellen, dat alles, dat äh, kënnt Dir Iech och virstellen, wéi dat hier, wéi, wéi dat geet. Dat ass, meng ech, lo keng, keng Hexerei misst dat sinn, oder? Gell, dat ass jo wierklech tatsächlech guer keng Hexerei, fir Bicher hierzestellen. Bicherregaler, up. Gesitt Der. Jo, du hues awer elo net méi genuch. Ja, dat ass, dat ass jo net schlëmm, ech kann herno nach ëmmer dann, dann nach nomaachen. Ech hunn jo do genuch. Dann maache mer och nach, up, e puer Bicherregaler, up. An esou. Ah nee, das, das, das net esou, das esou. Esou ginn se gemaach. Esou ginn se hiergestallt. Esou ginn se hiergestallt an up. An dann, ähm, ech mengen, Dir kënnt Iech virstellen, wéi et herno ausgesäit, wat wou wéi ass. An jo, ech giff soen, dann behale mer da lo mol hei de Fäng an. An da géif ech soen, da gesi mer eis bei der nächster Kéier erëm. An da gëtt hei nach e bësse ronderëm gebastelt, Holz, Bicher etc. Pp. Alles wat mer hei brauchen. Da géif ech soen, Tschüssikowski an e wonnerschéinen Have a nice Day gewënscht. Tschüss!